Gott kvöld og velkomin í Kastljós. Í meira en 20 ár hefur Sigrún Pálína Ingvarsdóttir barist fyrir því að vera tekin trúarleg, en hún fullyrðir að Ólafur Skúlason fyrrverandi biskup hafi reynt að nauðga sér árið 1979. Áratug eftir brotið fór hún fyrst til kirkjunnar í leit að réttlæti, en kveðst ítrekað hafa mætt fálæti og þöggun. Í gær baðst svo kirkjuráð fyrirgefningar vegna brota Ólafs og ákveðið var að skipa sannleiksnefnd til að kafa ofan í málið. Óhætt því að fullyrða að barátta Sigrúnar Pálínu hafi skilað árangri þótt seint sé, en hún sátt við kirkjuna eftir atburði síðustu daga og hefur hún sjálf fundið frið í sálin eftir öll þessi ár. Sigrún, vertu velkomin í Kastljós. Takk. Þetta ofsalega flókið mál og í því eru margir þræðir og þetta hefur mikið verið fjallað, en við skulum byrja árið 1979. Segðu okkur hvað gerðist? Já, ég leitaði til Ólafs Skúlasonar vegna þess að ég átti hjónabandserfiðleikum og svona til þess að gera söguna svolítið stutta þá bauð hann mér að koma í eitt kvöldið í viðtal vegna þess að hann hafði ekki annan tíma og hann fór í gegnum mína sögu og dvaldi mikið við það að ég hefði orðið fyrir mig kynferðislega áreitni sem barn og hann skapaði traust og það endaði svo með því að hann fór með mig kirkjuna til að sýna mér mismunandi hlutir sem tilheyra messunni og svo ferð endaði í herbyggi, gluggalausu herbyggi og á bedda undir honum og hann með tungun upp í mér og hendurnar inn á brjóstunum á mér. Og ég náði svo hendunum að mér og komst sem sagt í burtu. Og þú varst svona nokkurn veginn ein með sjálfur með þessa reynslu í það minnst að varst ekki að leita réttlætis strax á eftir en þú ferð af stað einhverjum áratug síðar. Já og ef maður lítur tilbaka þá var svona mál voru ekki rædd og það voru ekki til dæmis það að það væri til barnaníðingar, það voru ekki til þau orð. Og allir sem ég talaði við ráðlögðu mér að þegja því það myndi enginn trúa mér, þetta var orð gegn orði. Og ég leita svo fyrst til kirkjunnar aftur þegar hann Ólafur Skúlason í framboði til biskupsembættisins og þá hugsaði ég bara með mér að við bara getum ekki haft afbrotamann, kynferðisafbrotamann sem biskup og leitaði til Sigurbjarnar. Og hann ræddi við mig og sendi mig svo til Ólafs með það að markmiði að finna út hvort að maðurinn hefði breyst. Og þú fórst og hittir Ólaf aftur? Já. Hvað kom út af því? Já, ég mætti sama manninum. Ég mætti sama, hvað maður að segja, bara brjáluðu manni. Hann eins og ég sé það var hann geðveikur. Og hann varð bara mjög reiður yfir því ég skildi voga mér að bera þetta upp á hann og það endaði með því að hann sagði við mig að sekur eða ekki sekur. Ég læti ekki hömpina fyrir þetta. Nei. Síðan líður svolítið tími og málið verður á endanum opinbert og Ólafur varðist þínum ásökunum meðal annars opinberlega í viðtali hér í sjónvarpinu. Við skulum heyra smá brota því hvað Ólafur sagði þá. Hún kom til mín þegar að biskupskosningarnar stóðu. Ég veit ekki hvort það ég sem hún sagði prestur sem hún vill hlífa að hafa talað við 1989 eða 8, hún segir í bréfinu 1988, þá kom hún til mér á skrifstofunni í Bústaðakirkju. Ég þekkti hann ekki. Og þá rakti hún þetta fyrir mér. Og þegar ég brást ókvæða við þessari ásökun hennar, þá stormaði hún auðvitað út. Og síðan sagði hann að saga þín væri kannski ekki trúverðuð fyrir þær sakir að því að þú leitaðir aftur inn í kirkjuna. Já, en þessi ónefndi prestur Sigurbjörn sem var alls ekki hann. Nei. En ég leit aftur til kirkjuna vegna þess að kirkjan sjálf, Bústaðakirkjan var mjög ógnandi og sérstaklega þetta herbyggi og þannig það oft með þá sem verða fyrir stórum áföllum að við höfum þörf á að leita tilbaka og jafnvel breyta þessum stað yfirvinna þennan ótta sem maður byggir upp og það það sem ég meðal annars vildi gera. Já, þess vegna ferð þú aftur til kirkjunar en þú hefur talað það í gegnum tíðina, þú hefur bara mætt þöggun og fálæti. Eitthvað stuðning hafi verið fengið en mest hafi þetta verið þannig að háttsettir prestar hafi beinlínis viljað sópa þessu máli einhvern veginn undir teppið. Þú talar Karl Sigurbjörnsson í því, Pálma Matthíasson, Vigfús Þór Árnason og svo Hjálmar Jónsson sem að þá var reyndar alþingismaður. Já.
Ertu enn sömu skoðunar? Voru þessir menn alltaf einhvern veginn að reyna að láta þetta mál hverfa? Já, alveg klárlega. Það má líka, ég finnst mikilvægt að það komi fram að allir þessir menn tóku á móti mér með vinsemd, þannig ég fekk í öll skiptin vonum að nú væri einhver sem myndi hlusta og taka þessa ábyrgð á mér, á mínum herðum og gera eitthvað í málinu. En það sýndi sig svo annarkvort með þögninni og að gera ekki neitt eða þá hreinlega að þeir reyndu að þögga niður í mér. Já, og hvernig leið þér með það? Það var ofsalegt vonleysi. Fyrstulega var ég mjög þakklát og glöð og hugsaði með mér, nú einhver sem tilbúinn til að hjálpa mér. Og ekki bara mér, heldur öllum hinum konunum sem ég var samferð að voru þarna. Og úti sem ég ekki þekkti, ég reyndar kynntist einni fyrir mjög mörgum ár síðan og þannig að við vissum að við vorum allavega tvær. En líka sem sagt, þetta að reyna síðan að þagga niður í mig var alveg gífurlegt áfall. Af því ég var bara heiðarleg einlæg kona sem vildi ekki að við hefðum biskup sem væri kynferðisafbrotamaður. Og það sem ég óttaðist svo mikið var það að hann gæti verið að ráðast á aðrar konur og það gat ég ekki lifað við. Ég var með stanslaust samviskupið yfir því. Ég vissi hvernig það var. Já. Og ég yrði að koma því áfram. Núna hefur svolítið staðið orð gegn orði á milli þín, annars vegar og Karl Sigurbjörnssonar og svo Hjálmars Jónssonar það hvað gerðist þegar að einhvern veginn var reynt að leita einhvers konar sátta í þessu máli og Karl vísaði því nú á bug hér í Kastljósinu að hann hafi einhvern veginn reynt að þagga þetta niður eða reynt að hafa áhrif á þau með óðurlegum hætti, hann hefði þvert á móti farið í málið svolítið á þínum forsendum. Já, sko hann kemur inn í málið á mínum forsendum en hann endar með því að vera að vinna fyrir Ólaf. Ég er ekki vafinn það. Þannig þegar hann að halda þessu fram þá hann að segja ósatt. Já. Hvað gerðist þar? Þetta snýst allt bréf sem átt að rita og var ritað? Það sem gerðist var margra tíma heilaþvottur og sem endar með því að skrifa bréf og þegar hann fer og ætlar að hreinrita í tölvun og prenta út þá sleppur hann mikilvægastu setningunni sem var mín setning að ég væri að segja sannleikann og ég viki ekki frá því, frá sannleikunum. Þannig að öðruvísi hefði yfirlýsingin einhvern veginn komið út bara eins og þú verður að draga málið tilbaka? Algjörlega. Og þegar ég sé að þessa setningu vantar, að þá flýtar hann sér að taka brefið af borðinu og stinga því í vasann og ég segi við hann ég get aldrei undirskrifað þetta því ég er ekki að draga sannleika tilbaka og það hef ég aldrei gert og mun aldrei gera. Og þeirra síðustu orð voru, Hjálmar sagði við mig, hvað með börnin þín? Getur ekki hætt út af þeim og ég sagði nei og á þessu tímabili spurði ég börnin minna hverjum degi vilja það ég stoppi og þau sagði alltaf einlega nei mamma þú verður að halda áfram að segja satt og svo kemur Karl og þegar ég segi þetta við hann Hjálmar og þá segir Karl hvað með móðina hún er svo sjúk og þar með labbaði út. Já, við skulum heyra hvernig Karl Sigurbjörnsson ræddi þetta mál í Kastljós á mánudaginn. Já. Ég bara hafna þessu algjörlega, þetta stenst ekki og það er ýmislegt í frásögn þarna sem ekki stenst að mínum mati. Þarna stendur orð gegn orði og ég harma það. Nú er þetta svolítið erfitt mál, það stendur þarna orða á móti orði, það eru svona kirkjan að minnsta kosti búin að viðurkenna það að þú hafði rétt fyrir þér þessar ásakanir. En þarna er biskupinn að segja í raun og veru að þú sért ekki að segja satt og þú segir á móti að biskupinn hafi verið hér í viðtali á mánudaginn og hreinlega logið. Já. Þú stendur alveg við það? Algjörlega. Sko, ef þið bara skoðið söguna, þá er ég búin að vera að segja sannleikann og það er sannleikunum sem hefur staðið við bakið á mér og það er þess vegna sem ég geta haldið áfram. Og því skildi ég fara að búa til eitthvað núna. Ég er ekki eftir einhverjum biskup, bara að taka næsta biskup. Þetta er heilagur sannleikur sem ég er að segja. Og það er gífurlegt áfall fyrir maður að sjá hann standa í sjónvarpinu. Þetta minnir mig mjög mikið á 1996 þegar ég sé hann standa þarna í sjónvarpinu og ljúga. Alveg svo Ólafur Skúlason gerði á sínum tíma. Já, þér leið þannig þegar þú horfðir á þetta mánudaginn eða? Þegar ég horfði á þetta mánudaginn þá fekk ég gömlu tilfinningarnar upp aftur. Sem var gífurleg reiði, sársauki og svo kom ótti líka. Sem er gamall ótti, sem tilheyrði 1996. Já. Hvernig var svo ótti?
Það kom bara, það varð allt inn þessi tilfinning, það eitthvað óhreint í gangi, það eitthvað að gerast sem að ég ræði ekki við og einu sinni enn eitthvað maður að segja að ég sé að ljúga þegar ég bara að segja heiðarlega frá og þegar ég fór að sofa þá fekk ég gömlu martröðina mína sem var að einhver væri fyrir utan húsið mitt og myndi gera mér eitthvað. Dóttir mín sem var 11 ára 96, hún átti erfitt með að fara að sofa og var mjög hrædd heima hjá sér. Þannig að við fórum bara við það að sjá þennan biskup ljúga, þá fengum við aftur sömu gömlu tilfinningar þessi tilherðu 96. Og þetta náttúrulega svolítið alveglega ásökun hjá þér því að þetta maður sannleikars biskupinn að hann hafi bara hreinlega verið að ljúga. Já, það já. En við, þetta verður ofsalegt fjölmiðlafár í kringum þetta mál eins og kannski vonlegt var árið 1996. Það voru sumir sem studdu þig, aðrir sem trúðu þér ekki og þú hefur lýst því að þú hefur orðið fyrir heilmiklu aðkast og þú hreinlega flúðir land út af þessu. Segðu mér aðeins frá þessum tíma og þessu átaka ári 96. Já, sko, ég náttúrulega legg bara á stað með ofsalega einlag og ætla bara að afhenda þeim þessa vitneskju mína og síðan að geta bara halda áfram að lifa, lífinu frjáls. Og þegar ég uppgötta það að enginn ætlar að taka við þessu neinu alvöru og almenningur bregst svona harkalega við og ég kölluð hóra og ég með athyglishyggju og eiturlyfjaneytandi og það bílum lagt fyrir utan húsið hjá mér. Fékkstu þetta allt saman í andlitið? Allt í andlitið, já og síðan sko, ef ég var að labba niður í bæ að þá vissi ég aldrei á hverju ég átti von og ég gat alveg átti von að einhver labbaði upp á mér og sagði þú ert nú meira hóraðinn. Gerðist eitthvað þessu líkt? Já. Þetta gerðist sko oft og 17. júní 96 það var mjög óþægilegt að vera niður í bæ með börnin mín því við vissum aldrei af hverju horft svona á hana. Það vegna þess að viðkomandi reiður eða það vegna þess að það eitthvað annað. Kallmenn áttu líka til að segja ég skil hann svo vel, þú ert svo flott. Svo vanvirðingin og óhugnar var gífurlegur. Og þetta var náttúrulega gífurlega óréttlátt vegna þess að ég var að færa kirkjunni og þjóðinni siðblinda mann og það engin auðvitað voru margir sem trúði mér en kirkjan neitaði allavega að taka þessa ábyrgð og fjöldi mann sem dæmdi mig. Já. Og það þá þannig þegar að kona í aðstæðum eins og þessum svona gríðarlega erfiðum aðstæðum þar sem sumir trúa og aðrir ekki að vantrúnaðurinn á þína sögu hann yfirskikir kannski stuðningin eða hvað? Nei, hann gerir það ekki, en það verður, sko, raddirnar eru kannski hærri og símtölum sem ég var að fá og því ég kom kannski heim eftir vinnudag, það voru 50 skilaboð og það voru morðhótanir, ég var kölluð ýmsum nöfnum og auðvitað, sko, bregðum manni við að heyra svona og þannig það kannski smá saman skilur meira og meira eftir sig inn í manni heldur en kannski allt hitt. Já. Svo var þetta nú líka til þess að það höfðu samband við þig konur sem að höfðu ekki komið fram. Já, það Hvað hefur þú haft samband eða talað við margar konur sem segja að Ólafur hafi brotið á sér? Ég í persónulega tengslum við 6 núna, í dag. Og þær hafa náttúrulega ekki allar komið fram með? Þær hafa ekki allar komið fram. Og til dæmis eina af þeim var vitni mitt þegar ég var Ólafur ákærði mig og þá var hún vitni það að Ólafur hafði líka framkvæmt svipaða hluti gagnvart henni. Og ég hef aldrei sagt frá henni eða komið upp hana því jafnvel þó svo það hefði verið gagna mér að þá hef ég tekið þið mjög alvarlega ef ég hef lofað einhverjum að þegja. Og það var líka hluti af því sem var erfitt á sínum tíma vegna þess að ég var alltaf að lofa einhverjum, bæði prestum og öðru fólki að þegja. Ég var alltaf að hilma yfir með einhverjum af því að þeir vildu ekki að þorði ekki. Og það kannski léttir mér í dag að núna trúir fólk því. Þannig nú þarf ég ekki að láta sem að ég veit ekki hluti. Já. Hvernig fór þetta með fjölskylduna? Þetta fór bara mjög illa með fjölskylduna. Fyrsta lagi þá þegar ég flytt út, þá byrja ég að fá alvarleg kvíðaköst og dóttir mín sem var þá 11 ára, hún þurfti að flytja sér heim til þess að vera með mömmu sinni, því ég átti mjög erfitt með að vera ein. Ég skildi eftir 2 börn hérna og 1 barnabarn. Maðurinn minn skildi eftir 2 börn og við skildum bæði eftir foreldra. Og hérna maðurinn minn, hann misti vinn út af þessu. Hann var í Langholtskirkjukornum, hann varð að hætta þar vegna þess að þar var trúnaðarbrestur og sem var á völdum Ólafs Skúlasonar
og þannig að afleiðingarnar voru ansi stórar. Já. En núna fer þetta mál aftur á stað, núna miklum krafti núna undanfarna daga og svo sem áður líka þegar þú fer fyrir kirkjuráð fyrir einhverju síðan, svo fer dóttir Ólafs fyrir kirkjuráð núna á dögunum, eftir reyndar svolítið langa bið. Já. Finnst þér þá núna eins og baráttan þín hafi kannski loksins skilað einhverju? Sko ég ekki vafa baráttan minn hafi skilað hellingu og ég ofsalega þakklátt því að þetta sé komið svona langt. En þessu ekki lokið. Ég verð ekki sátt og ég trúi ekki á að þetta verði, eða hvernig ég orða það, mín reynsla er svo að ég haf ekki getað treyst því að það sé verið að hjálpa mér. Og ég kannski meira bjartsýn núna en ég hef verið nokkur sinnum áður. En ég verð að sjá það, ég verð að upplifa það til þess að trúa því. Og fyrir utan það að sko ég náttúrulega alls ekki sátt við það að bæði Hjálmar Jónsson og Karl Sigurbjörn sitji og segja sér ljúga. Ég get ekkert sett mig við það, ekkert frekar en Ólafur sagði að ég gerði það. En hvað finnst þér þá það vegna þess að kirkjan hefur verið að stíga fram, kirkjuráð með yfirlýsingu, séra Karl líka segist trúa ykkar frásögn. Finnst þér þetta vera gert af einlægni og heiðarleika af kirkjunni eða hvernig lítur þú á það? Hann segir ekki beint að hann trúi okkar frásögn. Ef að Karl Sigurbjörnsson kæmi og segði einlæglega ástæðan fyrir því að ég reyndi að þakka niður í þér var að ég var hræddist Ólaf, til dæmis, sem mínar getgátur. Þessi maður hafði einhvern veginn óeðlileg tök á þessum mönnum sem að einhverja lítil kona sem var óvart ég, sem að barðist á móti, en þeir gáfust upp við og gerðu ekki. Ef hann kæmi og viðurkenndi þessi mistök sín og segði einlægni að hann tryði mér, að þá myndi ég trúa honum. Fannst þér hann ekki tala af einlægni til dæmis í fréttum í gær og fréttum Stöðvar 2 í gær, hann kom fram í báðum fréttatímunum og... Nei, ég finn ekki þessi einlægni. Ég trúi ekki þessu sem hann er að segja. Ég trúi því að hann hafi vitað allan tíman að ég var að segja satt. En ég trúi ekki því að hann sé að koma fram að einlægni núna. Hann talaði líka það að sóknarbörn Ólafs ættu líka minnast góðu stundana í kringum hann, það mætti ekki gleymast og hann væri breyskur maður. Já. Þetta náttúrulega bara frekar fyndið. Maðurinn var afbrota maður. Hann var nauðgari, hann var barnaníðingur og er það að vera breyskleik, að hafa breyskleika. Það er bara að vera alvarlega sjúkur. Og það að eiga góða stundir, auðvitað hafði hann einhverja góða stundir en akkur er verið að segja það í sömu setningu. Og það er verið að biðjast ykkur afsökunar. Já. Þannig þetta er svona, maður fær svona svolítið tilfinningun, já, við hann að biðjast afsökunar, svo kemur hitt, það var ekki alveg að marka það. Þannig hann gaf og tók. Já. Sumir segja í þessu máli, þótt að það virðist nú vera sem svo að flestir orðið trúi ykkar frásögn, þá segja líka sumir, má þetta ekki liggja kyrrt, sér að Ólafur er látin, má ekki láta þetta bara liggja eins og það er. Þarf að fara lengra? Aldrei. Já, vegna þess að þetta er dæmi þar sem að er sjúkur faðir í heilri fjölskyldu sem næra eitra og skaða heilan flokk. Og það er það sem þarf að uppræta. Það þarf að hleypa út eins og einhverju prestur sagði sko greftrinum. Það þarf að hreinsa til og ef það er ekki gert og hreinleikinn er ekki tekin inn, það heldur kirkjan áfram að vera veik. Og það er ekki bara kirkjan, við erum ekki bara að tala um kirkjuna, við erum að tala um hinar og ýmsu stofnanir. Og meðan við erum tilbúin til þess að hilma yfir að þetta er bara sárt eða ljótt, þá heldur þetta áfram í samfélag okkar. Og við erum fjöldi kvenna sem hefur orðið fyrir til dæmis þessum manni. Akkur eigum við ekki að heyrast? Bara því að fólkinu finnst það erfitt að upplifa einhverja tilfinningar. Við erum búin að lifa með þessar tilfinningar kannski 30 ársumar. Þú talar um kirkjuna, sumpart snýst þetta náttúrulega líka bara um menn kirkjuna en ekkert endilega kannski kirkjuna sem stofnun, nema kannski þegar það er komið að viðbröðum. Þykir þér ennþá vænt um íslensku þjóðkirkjuna eftir þetta allt? Já, það er svo undarlegt að sko ég er knúin af þrá eftir því að þessi kirkja verði heil og ég get ekki útskýrt það en það er bara einhver mjög djúp þrá sem hefur kannski gert það líka verkum að ég geta haldið áfram og haldið áfram og haldið áfram. En þegar þú lítur tilbaka,
nokkra áratugi eftir í tíman, þegar þú ferð af stað, Já. gegn einum æðsta, virtasta og vinsalasta manni kirkjunar. Finnst þér allan tíman, ég meina, hvernig horfir á þessa baráttu í dag? Var hún þess virði? Já, það er það sem er óútskýranlegt. Þetta er bara frekar, sko, ef ég lít tilbaka, þá hugsaðum bara, hvað varst að spá? En það var ekki það, ég er knúin af einhverju sem ég get ekki útskýrt. Já. Það er réttlætiskenndin er ofsalega sterk og ég get ekki hugsað mér að þessi viðbjóð sé til. Og einhvern veginn, ég verð bara að halda áfram og útrýma. Ég er að gera það í mínu starfi, ég er að aðstoða í dag fórnarlömb til þess að þau ná að verða heil og finni tilgang í lífinu. Þannig ég er að græða og ég verð að halda áfram að hreinsa og græða. Það er bara mitt hlutverk, hvort sem ég vil eða ekki. Hefur þú trú á því að sannleiksnefndin sem að á að skipa verði einhvers konar lokapunktur í þessu máli? Já, ég trúi því að ef það verður skipuð sannleiksnefnd sem er heiðarleg og ekki vinir Ólafs Skúlasonar eða vinir einhverja sem að tilheyra þessu máli, að þá hef ég trú á því að það getur orðið endalok. Þakka þér kærlega fyrir að koma hérna til okkar í Kastljós. Takk.